Pha salo Bisramganj Doriyathali VC o Tipra Mothani kaisa joining panda songchajakha. O joining pandago juda juda political bodol yakarwi Tipra Mothani banner romkha 23 nukhungni 64 voter. Borokno Tipra Mothani banner rommani twi lamsokha Mothago MDC Umashankar Debbarma, Bisramganj sub zonal ni chairman Suran Debbarma no karwibo Mothani juda juda adong. Bisramganj ni simi Buddha Debbarma ni koktwma, Chumui TV. Hambai, joto koktwma thumnairokno. Tini mo Chorilam block ni under o kwlaijak Dariyathal ADC VS. Oro tini norok jotono saimano sara Tripura o no tabuk Tipra Motha o joining khlai tongo, khlairwi tongo. Obo hai kheno omo bo abono bairaiya tini oro total 31 family ni 124 voter tini chini Bubagrano hamjagwi Bubagrani thansani mario phainai, yak tisainai, Tipra Mothani banner romphaikha. Borok tamo hwnai kwbangma political party ni bodolni borok BJP ni tongo, CPM ni tongo, IPFT ni tongo, tei Congress ni tongo. Borok o kwbangma bodol yakarwi tini Tipra Motha o happaikha. Borokno ang lamsogo, o amchaini MDC hisabe lamsogo tei kha kaham yapharsogo. Tai swnam muchung sir, je borokni je tini Tipra Motha join khaipaimani, abo agi rokni bongni tei kunu problem tongwi da tini Tipra Motha o hapai, amhai rok kunu kok da tong? Omo hai borokni kunu problem bo kwrwi, borokni kunu dabi bo kwrwi, borok nisotha Bubagrani Greater Tipraland no naharwinai, Bubagrani imang no mukthang swnamnani thangtani borokni yak khe tangwi kwrwi wngnai. Chwng jotono tongo hwnkhe chwng thansa, o thansani mare o chwngbo tongnai. Chwng agi je bul wngmani khlaikha, bul bujukjakha, abo a bul bujiwi borok tini Bubagrani kokno khwnai oro phaio, bongni kunu dabi kwrwi. Oro Greater Tipraland tei Bubagrano hamjagwi Tipra Motha hapai. Mo bo VC kwlai? Dariyathal VC. Block? Chorilam block. Norokni media rokno, norok media rok tei changangwi bachadi, tamni hinkhe nokni bisingtwi se kaham hamya joto jagano pinjaknai. Phiyaba norok media rok kahamno bisi pino, o kahamni bisingtwino tini chini Bubagrani naikolmani no tini sara Tripura gwnangwi norokni bisingtwi pirjakmani bagwi, aboni bagwi norokno belai belai khe hambai. Tini chini o Dariyathal, Chorilam blockni, o Dariyathal ni village ni 31 family, tai 124 voter. Tini borok tini o jaga o uansukmani kaham uansugwi chini Bubagrani hamjakma, naikolma, bibhinno dik diya hamjakmani no nugwi nai. Omo party ya, omo kunu political ya. Chini Bubagrani naharmani hinkhe hamjakmani. O hamjakmani o bongni yak phologwi tini yak bai yak romlaiwi himnani bagwi tini uansukmani bagwi o Dariyathal ni bororokno jottono khani paiphlaiya hamjakma ang yapharo. Tai jotto lukuni bororok sara Tripurani chini bororok kubuino kubuino ma hwnsinai, tatalno tatalno ma salaisinai. O kubuino pinnani bagwi norok media rokni bo dayitto tongo. Tai jotto Tripura hani bororok tini uansa wngthung, thuruk wngthung, sikam wngthung, bibhinno dik diya tei ang jottoni thani koinai tini o jaga o chini Bubagra, Bubagra hisabwi Bubagrano hwnwi ma sanai, Bubagrano jodi Bubagra ya hwnkha hwnkhe chwng bini bagwi choba kotor nongkhornai hwnwi chini Tripura hani bororok jottono tini bachajak. Aboni bagwi jottono nokni media ni thani ang obono koio, tai jotto Tripura hani bororokno jottoni thani koio. Tai ani kok kunu kwrwi osuk jora twino chini Bubagra ayuk lokthung, santi tubuthung, khakchangma hamjakma swngchar gwnangwi pinjak sithung. Osuk jora twi jottono sawi hambai. Tipra Motha o bana rom phaikha. Oro jara agi IPFT, bishes khainai BJP khai tongnai rok, borok chini thangsani je choba, Bubagrani naharmung, tai joto Tiprasa, 19 dopha Tiprasa naharmung, chini Greater Tipraland, borok bo nogo achugwi tongmaliya. Borok bibinno rajnitik dol bai thwngjagwi CPM, CPM bo tongo, CPM, BJP tai IPFT ni bishes khainai. Tini o jaga o ei 31 families, mane total 31 families, voter hwnkhe 124, 124 voters. Borok Tipra Motha tai Bubagrani ideology no hamjagwi borok tini chini Tipra Motha bana romkha. Ang borokno chini Tipra Motha tai Bubagra ni wngwi ang borokno ani hamjakma tai khani chibai rwini ang borokno yachak sugo tai belai kheno hambai mano. Borok bo bodol yakarwi tini o nongkhor tini. Borok bishes khainai o jaga o IPFT, BJP tai CPM. Tinta bodol ni borok, borok tini oro join khaikha. O kamini mung rok tamo? Mo kami hinkhe Dariathol Village Committee, mo under Chorilam constituency, hinkhe Dariathol kami hinjago mo. Tini khorok bwswk phai oro mansa phai joining nanai rok? Joining nanai sini oro tini phai sok paikha sini borom gwnang MDC, tai sini Bisramganj sub zonal chairperson bo tongo, tai Tipra Mothani district president, vice president, tai secretary rok, tai local jara monitoring committee ni jara chalogwi tongnai panchayat borok bo tongo o jaga.